Ndak boleh lah. Sia kicek ayah lo. Tu Mimi nampak lagi, ha. Kicek ayah lo, cak ayah. Iya. Ni, apo carito? Ha? Yo caritokan ka ayah tu. Iyo, nan panyuko ati jago lalok kah? Ya. Ya. Iyo, nan panyuko ati jago lalok. Di. Ah, caritonyo kah? Di. Ah, caritonyo lo nan gadih kah? Sia sabuik? Ndi. Sia sabuik ayah lah, caritonyo. Hah? Cek ayah lo, cek ayah. Hah? Apo caritonyo? Bilang ayah dak? Hah? Apo? Colah. Lai nyenyak bobok malam tadi? Hah? Lai nyenyak bobok, cak ayah? Hah? Hah? Itulah carito ka ayah cek lo. Kisahnyo malam tadi tu. Boboknyo. Lai nyenyak. Sia namonyo? Hanum. Ya. Ndi. Ha. Itu caritonyo. Iya. Sia namonyo Hanum. Hanania Huzaifah Hanum namonyo. Ya. Ndi, iyo tu namonyo. Ah, apo? Hah? Ni. Lah bara umua kini? Cek kecek ayah bara umuanyo? 4 bulan. Bara labiahnyo dari 4 bulan? Ni. 3 hari. 3 hari 4 bulan labiah, ya. Iya. Iyo. Jawablah. Iyo, iyo, 3 hari. Ah, 4 bulan 3 hari umuanyo kini. Eh, ndeh. 4 bulan 3 hari. Namonyo Hanum kah? Ndak bara nyo lai, lai dak lah 5 hari kini kah? Hah? Lai dak lah 5 hari? Nyo luar wancang. Lai dak lah 5 hari? Colah kecek ayah lo. Hah? Lai dak lah 5 hari labiahnyo? Tanggal bara Hanum lahia? Hah? Tanggal bara? Hah? Tanggal bara lahia, cak ya? Tanggal 28. Kini lah tanggal 3, ah. Iyo. Tu lah 5 hari dak? Iyo lah 5 hari. Iya. Iya. Dadah, cek lo. Ya. Assalamualaikum, pemirsa. Ya. Ya. Alah. Iyo. Halo, ya. Iya, kan jadi YouTuber. Iya, iya, deh. Alah, lah, lah, lah.